namazdan ayırma, Kur'an ve sünnetten ayırma diye için için Rabbul Alemin'e dualarınızı yapın, dualarınızı eksik etmeyin. Zira bu günlere dualarla gelindi. Evet, hür olmak Allah'a kul olmaktır. Hür olmak en kutlu davayı omuzlamaktır. Hür olmak ahde vefa göstermektir. Hür olmak fıtrata doğru adım adım yürümektir. Hoş geldiniz. Hür olmak ahde vefa, sefa getirdin Çepaxçura. Seninle ümitler tazelendi. Hoş geldin Hür Dava Partisi. وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Hamdolsun Rabbimize bu günleri bizlere gösterdiği için. Ne kadar şükredersek ona şüphesiz azdır. Ona şükrümüzü eda edemeyiz. Kıymetli kardeşlerim, bugün karanlıktan hidayete, esaretten hürriyete, kin ve adavet yerine kardeşlik ve dayanışmayı esas alan Hür Dava Partisi inşallah Bingöl İl Teşkilatı'nı sizlerle beraber dualar eşliğinde açmış olacağız. Cumhuriyet'in kurulduğu bu günden beri bu Bingöl halkı hep bedel ödedi, hala da bedel ödemeye devam ediyor. Neden bedel ödedi? İnancından, maneviyatından, dininden, imanından, İslam'dan, Müslümanlığından taviz vermediğinden. Bingöl halkının inancını, imanını, dinini, diyanetini elinden alırsanız Bingöl'e ait hiçbir şey kalmaz ortada. Şu cami sizin kimliğinizi elinize veriyor. Ne olduğunuzu dünya aleme gösteriyorsunuz. Bizler Hür Dava Partisi olarak hakkaniyeti, adaleti, hürriyeti, eşitliği, sevgiyi, muhabbeti, kardeşlik ve dayanışmayı esas almışız. Siyasete erdem ve fazilet kazandıracak Hür Dava Partisi'nin ilke ve prensiplerini benimsemiş tüm kardeşlerimize Hür Dava Partisi'nin kapıları açıktır. Bu prensiplere inanan tüm kardeşlerimizi Hür Dava Partisi şemsiyesi altında ülkemizi, bölgemizi kargaşadan, fitneden, fesattan, mezhep kavgalarından, ulusalcılık çıkar ve menfaat ilişkilerinden inşa etmek için var mısınız kardeşlerim Bingöl'ü yeniden inşa etmeye? Allah sizlerden razı olsun. Muhterem hemşerî ma Çoligî. Ez wazeno ke şima zonê şima de, zonê ma de xeberî do. Şima pê xeyr omey, çimon ser omey, serey ma ser omey. Eyro semedê partîyê ma, partîyê şima, esil partîyê şima ya. Hür Dava Partisi Teşkîlatê Bîngolî akerdişê ma uta omey pêser, ma kom bî. In partî, partîyê Bîngol nêmonena. In partî, partîyê xelqê ma ya, partîyê miletê ma ya, partîyê şima ya. Dawê partîyê ma, dawê şima ya, dawê miletê ma ya. Semedê xelasê miletê ma ya. Hem axiretê ma ya, hem dinyayê ma ya. Ma in şekil ewnîyenê ino gure ra, ino wazîfe ra. In dawa, daway şehîdon a, daway pêxemberon a, daway alimon a, daway rehberê miletê ma ya, daway Şêx Seîdî ya, daway Şêx Şerîfî ya, dawey şehîdon a. Semedê ay ra lazim o ku ma pîya destê xwu bidê yemno, ma destê yemno bigêrê, ma yemno werasnê, ma eno dawa ra wayîr vejê û heqê xwu, heqê dînê xwu, heqê miletê xwu, heqê însonê xwu zalimon ra, zordeston ra ma bigêrê. Ez hevalonê xwu emanetê şima keno. Teşkîlatê Bîngolî emanetê şima keno. Ini teşkîlat teşkîlatê şima o. Ma pêro bi hevalonê xwu rê Bîngol ra û başqa cay ra bütün teşkîlatê xwu ma xizmetê şima dê. In xizmetê şima, wexto ma xizmet şima rê bikê se, xizmet xelqê xwu rê bikê se, miletê xwu rê bikê se, ino xizmet, xizmetê heqî yo. Şima xelqê Bîngol, xelqê Çewlîgê, şima zaf bedel da. Hevalê ma zî behs kerd. Şima zaf bedel giron da, ta tarix ra hetonê eyro. Şima çawa dawey Şêx Seîdî wayîr vecay se, şima çawa dawey Bedîuzzemanî wayîr vecay se, înşallah Teala şima ku ino partî ma zî, ino dawey ma zî wayîr vecî, ma pîya ma ku ser bikû, ma ku muweffeq bikê. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Her zaman bekliyoruz. Burası sürekli açık olacak inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan size. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Bizi memnun ettiniz. Sen çalışmayla olacak. Çalışacağız, hep beraber çalışacağız. Böyle gitmesek olmaz. Gençler biraz ayakta dursun. Burada dursun. Vallahi ayaklar buradan aşağıya.